Señores, nos fuimos de pesca hoy, 10 de la mañana. Vamos a buscar camarón, hoy es solo camarones. Tenemos a la pupila, tenemos los pupilos, vean. Pobre viejo, vean. Este es llamado un camarón, vean, no es camarón. Y este es llamado un barbudo. Señores, 4 de la tarde, 4 de la tarde y media. Qué hermosura atardecer, ¿verdad? Tenemos unos amigos que llegaron ahorita. Vamos a hacer la comida, porque nosotros vamos por ahí hasta las 8 o 9 de la noche. Vamos a quedar aquí. Estamos haciendo ya la fritanga otra vez. Otra ya es pescado. Ya. Ahí tenemos el comandante de cauchera, el comandante de las volquetas. ¿Usted por qué tiene acá toda llena de qué, hombre? Aquí tenemos los pescaditos que vamos a fritar. Unos 2 camaroncitos que hemos cogido mucho. Aquí atarde ahí se clavó, véalo, allá clavó. Y vamos hasta las 9 de la noche o 10 de la noche. Por aquí hay unos muchachos que están haciendo un documental de la basura. Por favor, los que tienen basura en la playa, recogerla. Porque ellos están haciendo un documental. Por ahí los vemos hablando con don Agustín. Lo más importante, eche las tajadas, doña. Échela. Mami, eche todas las tajadas de una. O se quema. Búscala. Ana Luisa que compró un perro. ¿Cómo es que llama el perro? Morgan. ¿Cómo es que llama la perra? Floreneide. Ya que se me olvida. Blanca. Luisa, ¿cómo se llama? Blanca. Se llama Luisa, venga, la perra de Luisa. Oh, puede quemar vos, que usted hace rato que no frita. Señores, 5 de la tarde, 5 para 6. Qué lindo atardecer, miren. Mi esposa me puso a hacer una fogata. Ya, aquí tenemos todavía el fogón, acabamos de fritar, vea, pescadito. Ya, aquí estamos bien ricos. Aquí tenemos los pescados que he cogido en el trasmayo. No lo he mostrado porque se me mueve el celular. Ya. Mire qué cantidad, llevamos por ahí unos 3 kilitos de pescado y camarones también. Por aquí están los camarones, la jaiba, robalito, pura anchoa. Agarramos con el trasmayo y a puro camaroncito de aquí. Tenemos como 10 camaroncitos. Robalito, está muy chiquito, así es como de medianos. Se llama robalito platero. Y ahí vamos, señores. Ya, qué hermosa. No coge, de que no entiendo, coge. Ahí tenemos a Alex y a Agustín. A mi esposita contenta con su fogata, vea. La fogata, no kamikaze, el muchachito. Ya tenemos a Fernet, para el lado de allá tenemos a Fernet que sacó hoy pescando. Que no deben. Ya está Fernet con el prim. Ya está. Pelado que es de Cauchera, saludos a Chucho y a Víctor en Cauchera, señores. Ya por aquí tirando tarraya todavía a las 5 para 6 de la tarde. Qué fogata tan linda. Allá tenemos a Agustín, esperando que venga a comer. Señores, todavía pescando. ¿Qué? Tengo que renovar fácil. El de... No sé cuál es los dos, pero tengo que renovar uno. Ay, mi vida. Empiece a ahorrar.